Smith. Chael un ôl. Mae'n canfod Dave Edwards. Chwara da gan y Bala. Smith mewn y cwrs Cosby. Mendes yn ei tharoi! A mae Bala ar y blaen. Y cyfla cynta gwirioneddol maen nhw wedi gael. A fe syrthiodd y bêl i Lasana Mendes. Mae o'n rhoi y Bala ar y blaen. Lasana Mendes i mewn o dda. Dwi'n y bêl yn ôl. A dyma Rutherford. Rutherford! Mendes! A mae'n ddwy! Wel, fe gafodd y Barri gyfle i'w chlirio hi. A ddarnu nhw ddim. A Mendes, sydd wedi bod yn fywiog iawn yn ystod y chwarter cynta. Fo, unwaith eto yna gynta. Cafna, nôl at Seinti. Mae Seinti'n gwthio ymlaen. Clagan, tu allan iddo fo. Mae o'n croesio mewn ôl at Seinti. Mae o'n i gadael i! Yr ergyn gan Cafna! Seinti! A rywsit! Mae'r Barri nôl yn y gêm! Wel, mi stopiodd pawb! A fe gariodd Calum Seinti ymlaen. A fe nath o'r mwyaf o'r ail gyfla. Venables at Boris. Boris ymlaen at Rutherford, o ddim yn cam sefyll. Sef amser, mae'n ôl at Boris. Ergyd wel gan ddefo, ond yr ergyd yn troi i mewn i bas berffaith i Dave Edwards. Ac o chwe llath, dod o ddim yn mynd i fethu. Ac unwaith eto, mae gen y Bala ddwy gol o fantais. Ar ymlaen at Cafna ar y dde, croesia da! A mae Barri reit nôl yn y gêm! Cain McClagan nath i gorffan ni! Max Day yn Ciro Southern yn canfod un mewn lle yn gwythio i mewn yn cwrs Cosby, mae wedi mynd lawr a mae'n gei cwrs Motyn! 5 munud i fynd a mae gen y Barri gyfle i raidd. Cain McClagan, capten y Barri, a mae ergyd yn cael ei arbed, ond ar yr ail gynnig, mae'n ei roi hi mewn. Ail gol y pnawn i Cain McClagan, a mae'n dair yr un. Rywsit, ar ôl i'r Bala reoli ddeud y gwir, mae'r Barri wedi dod yn gyfartal.